Rimchaksoa sakantikon ia channel-ona, unigimin koborde uan saksa chini pagiparangoni saba atchugiparang, sabade mamatang adatang dakgiparang ong·na gnang, bini aganako na·simang knana man·gen. Unigimin gital mande ong·enba chini channel-ko like aro subscribe ka·na gualangnabe, jedakode mikkangchi dingtang dingtang dake video-ko na·simang channel-o nikna man·gen. Aro maiba koborrangko na·simang uiatna, ma·siatna namnika ong·ode, angni ia screen-o phone number ong·gipano aro description-o donga, na·simang una WhatsApp ka·eming uiatna ba ma·siatna man·gen. Sakantikon mol·molatenga video-ko. Anga da·al an·tang sadikani gimin Goalparachi sana anga iangachim, inon anga an·tangni aijing Aadhaar card, aijing card gimikkon ramao ga·akataha, jean nikpaode iako angna ka·sapae on·pilpaode namgenchim. Tangkaba bang·a bang·gija gnang, indiba anga iakode anga aganjajoka, ia Aadhaar card, aijing card-ko angna ka·sapae on·pilpaode anga kusi ong·aigenokchim, namnikgenchim. Da·alara 10 tarik ong·a August-ni, sadikani gimin Goalparachi angpachame. Na·simang aganarangko, clips-rangko, video-ko knangaha, ba ma·sianon chanchia, ian August-ni 10 tariko ong·a obosta ong·a. Unigimin songni bimingde ian Dandal Dokongsigri, bimingara Nengwan Marak, PO Songsak, PS Songsak uni ong·a. Ian August-ni 10 tariko an·tangni saako sana iangachim, ba Goalparachi iango ramao bini ID card ba election ID card, Aadhaar card-rang ga·akpahana, unigimin man·pilode ba nikgenchimode, sabarang on·atode mitelbengechim, unigimin angatenga ia channel through watatani gimin na·simangna talatengga, angni channel through sabarang niksonga nika ong·ode, na·simang angona uiatna man·gen, ba Songsakonaba gariba watatna man·gen, unigimin sakantikon mol·molatenga, mitelbengechim. Iasan da·alni video-de, aro maiba koborrangko na·simang uiatna namgnode, da·si phone number ong·gipa donga screen-o, unona watatna man·gen, sakantikon chakchike nisoanina, mitelbea.